Mna ndinguNandipha Sigebenga ohlala eKhayelitsha ondiswekele ngusista wam onguntombi ekhaya Ruthani osweleke nge-27 kaMarch ebulewe yi-HIV. Uthe unona sebehleli treatment asesayiphi ngenye imini ngivela emsebenzini ndafika endixelele into yobana ufumene abantu abazamtrita apha endlini abafumene iklinikhi abantu SIP. Ayingobantu abafumana SIP. Ngugqirha othi lo gqirha nguDr Rath. Dr Rath yena une-treatment ayityisa abantu aba-HIV positive ibe ngu-1 to only 2 months. After 2 months bazibone bebhetele kwinyanga yesithathu. Bathi naye makangagoduki ngoku yena makahoye ne-treatment yakhe. And then ayiyeke le yase-SIP angazidibanisi zoyi-2 i-treatment. Ndathi ke mna ukuba bendingakholi ukumjika into ayixelele ikliniki. Ndathi ke mna ke azidityaniswa ezi pilisi ziyafana nawathi ziyafana so kuyena ugqirha uzamnceda lo ngoba kuthi zaba only 2 months. Kwinyanga yesithathu ndazibona bobhetele. Mna ke ngikhange ndikubone bobhetele. Xa isenje la treatment yakhona endaweni uba makabebhetele waya eba week worse end up esweleka. Ke apha kuyinyanga ka-April, between April and May. Besithi khona ugqirha ose-22 onceda abantu aba-HIV. Sithathwe sasiwa eDanunu kugqirha okuthiwa nguRath. Ngelo xesha ndixelayo uphethe i-brown paper enepilisi. Ndibuze kuye yintoni iphethe athi ziipilisi endizinikwe phaa kulaa surgery. Ndazivula ezi pilisi ndazijonga zibhalwe take 10 tablets 3 times a day, which is a day 30 tablets. Kuba kumntana mefuna impilo uzityile ezi pilisi wazitya uthe ngekazigqibi waxhuzula. Oneso soxhuzula ndazama ukumsa kwi-private doctors akaphila. Still ngokusexhuzula wathi keep on wasisela kuba lokuthiwa ziyanceda i-HIV ufuna uphila. Before bengumuntu okuthandayo kakhulu ukutya. Besithi noba ubona ntoni na noba uyivana ngempumlo into ayithandayo enukayo mhlawumbi isimele right esiphekiweyo abuze uba kuphekwe ntoni akutye ukutya futhi ayitye iplate ayigqibe ngokatyela treatment yase-SIP. But wathi kwaba aqalise la treatment kaRath ndambona ngaye isitya ibhanana qha agqibasela ijuice atye ipilisi. Xa ndimbuzayo uzawusebenza kanjani ipilisi engatyi wathi akakufuni ukutya. Uba ndimfosile ndamnika ukutya watya ndimnyanzelise ndimenzele ukutya akutye. Uza kutya kaphi atye eza pilisi zibuye zonke ezaa zinto eza pilisi zonke. Wawiki ke wayeba week utye only 3 weeks because iqale ngoMarch la treatment kaNora. Iqale ke ngoMarch nge-27 kaMarch wasweleka. Ndifile kabuhlungu kaloku because mhlawumbi beza survive Nora njengabanye abantu aba-HIV baphilile and bakhona sababona baphilile baneminyaka eyi-13 oma-15 years umuntu ephila ne-HIV yakhe. So ungathi kumna uba ngabane khange azitye eza pilisi zikaRath nam bendizazi uba eza pilisi xa zityileyo uzaba worse and up esweleka. Sebenzile ke izipilisi wabane on and off zangaphinda be-right empilweni mntana. Bane on and off aquqa esibhedlele eJosta abuye ndimse kwi-private doctors abuye kuba ngoku egule emsebenzini nge-9th ka-October. 9th of October wangena esibhedlele nge-12 ndimsemna Monday kuba yena bebuyiswe emsebenzini ngecawa. Ndamsamna Monday kagqirha kodwa makabheke esibhedlele waya eCrossgate uswelekele ecawa. Finisha kabuhlungu tata ngoba umntanam yi-breadwinner yam leya nabantwana babini. Fumaniseke phaa eCrossgate oogqirha bathi isibindi sakhe sonakele usebenzise ii-tablets ezirongo. Ndiyamsola kakhulu uRath ngokuthi umntanam umnika impilo kanti umsemangcwabeni. Bibekhona indlela yalo gqirha ngoba akanyangi musitata
ingathi ngumuntu lo ne-apartheid ujonga ubuza ubulala abantwana bethu ingathi uzonda abantu abamnyama kutheni ezipilisi ezinika abantu abamnyama nje bodwa ingathi ngumuntu lo une-politics ufuna uzasibulalela insana zethu aqinisekiswa be-South Africa